Andri. Stenne. Mis puuga on tegemist? kas on see Õhtulehe postitus, et kuidas ära tunda kaske vä? Jaa, see oli hea postitus. See oli väga hea artikkel. Nii, mis puuges päriselt tegemist on? Mineviku puuga. Mineviku puuga, jah. Sugu puuga. See on märgitud puu, see on see kollane käejälg on tema enda naise oma, kes nüüdseks on Kratos on siis selle mehe nimi, kes veel ei teadnud. Tema naine on nüüdseks sellest ilmast lahkunud ja nüüd ta langetabki puid, et enda abikaasa viimsele teekonnale saata. Talle tehakse siis see põletamismatus. Aga see on nagu naise käsi on puu külles ja ta just peab selle puu maha võtta. Jaa, ta naine on märkinud enne ära need. Niimoodi ma aru saanud. Näe, see ongi kask. Ah, et nagu sisuliselt, et naine on nagu ära märkinud, mis puugutega ta tahab, et ta ära põletataks. Mm-hmm. Sest et väiksena, kui mina ei saan tuld korralikult põlema, siis ma alati kasutasin kasetohtu. Et kas see võib kuidagi sealt see seos olla? Võib olla. Ja kasetohu peal oli ka arati võimalik kirjutada aardekaarti. Kui sa sealt selle ära võtsid, siis teisele poole vaata tõmmata mingisuguse terava asjaga. Mina lugesin seda, et kui sa võtad piisavalt suure tüki, siis on nagu selline naturaalselt kaardus, kui sa teed sinna väiksed pilud silmade ette, siis seda saad kasutada päikese prillidena põhimõtteliselt. Aha, see oli mingi... Ma lugesin seda raamatust. Ma mõtlesin, et see on nagu mingi Tallinnale lähedasem teema, et tulid päikese prilli kanda. Ilmil Viljandis üksales see ei olnud. Tuled keset. No see tolle ajal, kui ma lugesin seda, siis meil on see Rapla kandis. Aga... Kratus on laps. Kratus on laps, jah. Kratus, kes veel ei tea, sõjajumal, tal on hästi palju mänge juba tegelikult vööal, aga kolmanda mängu lõpus ta, ütleme nii, et lahkus Kreekast ja see suur arm seal kõhu peal annab mõista, et tema lahkumine ei olnud kõige lihtsamate killast. Oli natuke verine lahkumine. Siin on üks paralleel popkultuurile, kus Arnold Schwarzenegger kõnnib metsast välja palk ühel õlal. Ja põhimõtteliselt see ongi üks ühele komandoga. Jah. Aga Kratos tuli Skandinaaviasse, ei tea, kas see on Norra, Rootsi või mõni muu vastav. Ja siis... Äkki on Eesti. Äkki on Eesti, jah. Eesti on ju ka nüüd Skandinaavi riik. Ei, tegelikult on ikka, seal on Thor ja Odin ja sellised tüübid on ikkagi teemas, nii et... Et päris Eestiga ei saa tegemist olla. Küll aga ta tuli Skandinaaviasse, leidis uue naise ja temaga koos said nad uue lapse. Kratosel üks on juba nagu kunagi oli, aga temaga pidi nagu samuti hüvasti jätma, täpselt nagu selle uue abikaasaga. Eelmise abikaasaga, jah. Okei. Okay. Ühesõnaga mõlema abikaasaga on ta hüvasti jätnud. Naiste osakunnas Kratosel ei ole hästi reinud pikas perspektiivis. Mm-hmm. Aga sees tema... lihasmuskulaarsus ei ole vähenenud. Jaa, see muutub ennud paremaks. Mm-hmm. Minu kogemus God of Wariga on täpselt nii palju, et ma mängisin PlayStation 3 peal God of War 3. Mm-hmm. Ja siis ma olen PlayStation 5 peal mänginud siis PSP God of War. Ka seal ei läinud tal naistega just kõige paremini, sest et ta külastas neid ainult lõbumajades. Ja, siin mängus seda ei ole olnud, sellepärast, et oleks... Tõenäoliselt, noh, kuna tema poeg on temaga peaaegu alati koos, siis oleks suhteliselt veider öelda, et kuule, oota mind siin ukse taga, isi käib korra ära. Aga miks mitte olla hea isa ja pakkuda, olla nii-öelda poja esimese kogemuse vahendaja? Ja, ma saan aru, et see vist oleks nagu loomõttes kuidagi rikkunud seda kogemust. Sina, kes oled mängu läbi mänginud. Ma olen selle läbi mänginud, jah, aga me alustasime uuesti sellepärast, et tegelikult... minu save näitab ühte ägedat asja, mis juhtub kuskil mängu keskel ja mõtlesin, et miks mitte alustada algusest, mis on kõige ohutum, et juhul kui on vaatajate seas neid, kes ei ole veel God of War üldse kogenud, siis tõenäoliselt need momentid või noh, need visuaalsed abivahendid, mis minu saveis on, siis need rikuksid seda elamust pisut. Ja nagu kombeks kaasaegsel sotsmeedias, siis alati kui sa teed midagi, mille eest sa oled midagi saanud, siis sa pead seda ütlema ja samas ka nagu järgima selle andja reegleid. Mm-hmm. Eks siis antud video on promokoopi vastu ja üheks tingimiseks PlayStation oli see, et me ei spoiliks seda mängu. Jaa. Eks siin tegelikult ole siin ei ole nagu just
väga palju selliseid momente, kui me võtame arvesse, näiteks eelmisel aastal oli Wolfenstein 2, mis lihtsalt pildus selliseid meeldejäävad momente, et mida kindlasti ei tahaks spoilida. God of Waris neid ei ole väga palju, aga need, mis on, need on nagu hästi ägedad ja hästi mõjusad, eriti siis, kui sa tead ja tunned seda seeriat. Ma olen kuulnud, et selle mängu algus pidi olema väga pikk ja veniv. Seda küll, jah. Selles mõttes, et see video võibolla ei tee nagu seda, ei anna nagu kõige paremat muljet. Aga sellest hoolimata sa valisid just selle aga koha. Sellest hoolimata, jah, nagu pigem vaadata seda algust kui seda, et ma rikuksin need teatud momendid. Jah, et näitame seda ebapõnevat kohta selle jaoks, et inimesel tekiks huvi, et mis siis see põnev on. Tegelikult ta ei ole nii hull, olgem ausad. Vähemalt on ta ilus vaadata. Ilus on ta küll, jah. Jah, tegemist on tõenäoliselt... hetkel kõige ilusama mänguga üldse. Selle aasta seni kõige ilusama. Selle aastal kindlasti ja PlayStation 4 peal kindlasti tõenäoliselt ka nagu me võtame arvesse need ülejäänud kaks konsooli. PC peal muidugi ei saa lubadavad sellised asju. Aga ka väga kena mäng on. Kas sa just ütlesid Nintendo Switchi kohta konsool? Muidugi. Või see oli ilus kaader? Kas sa siin juba fotomoodiga oled ringi mõllanda? Ei, sellepärast, et see... Kus sa oled... Ei ole kindel, kas see tuli nüüd selle kõige viimase update'iga, mille ma just hetk tagasi alla laadisin või mitte. Aga ei, sest seda launch ajal ei olnud seda. Ja enne seda kohe kindlasti mitte. Aga näeb väga hea välja. No muidugi me räägime ka hetkel või kommenteerime hetkel cutscene'i. Aga ma saan aru, et ka nagu mäng ise on siuke visuaalselt nauditav. Jah, ta on kogu aeg on väga kina. Kratos on ikka tugev mees. Kratos on väga tugev mees, jah. Nad siin rõhuvad just tema nii-öelda jumalikule poolele selles mängus, et kui varasemalt on ta olnud selline pigem kahe vahel olev, nagu see ka pool jumal ja surelik, siis siin nad rõhuvad just sellele jumalikule poolele teatud põhjustel muidugi, sellepärast, et siin sellega seoses avaneb ka väike konflikt Atreuses, ehk siis tema pojas, sest tema ei tea, millega Kratos enda eelmises elus tegeles ja kes ta oli ja miks ta valge on üleni ja miks ta külm ei ole jah. Ilus südamlik hetk. Ilma igasuguse sissejuhatuseta nüüd on see koht, kui küsid, et mäletad sa popkultuurist veel teoseid, mis algavad kellegi surmaga? Kindlasti on neid American Beauty näiteks. Jaa. Aga see pole nagu... See oli natuke rumaldegu muidugi. Võibolla oleks näiteks oodanud. Aga no väikse lapse võime andeks anda. Seda küll, jah. Me polegi nagu päris täpselt aru saanud, et kui vanad tegelikult on. Eks me kõik pakume sinna 10, 11, 12 meegi sinna kanti. Atreus, kus juures aitab siin lahingutes. Kratos siis sel korral võitleb kirvega. Kirves on tehtud päkapikkude poolt, kes on nagu päkapikk on vist nagu õige sõna. Jah, kes tegid ka Thori haamri, ehk siis täpselt samamoodi lendab ka Kratose kirves talle kätte tagasi, kui see kuskile kaugemale visata. Kas on ta sama raske? Ei, ta ei ole vist sama raske. Ei ole. Või tegelikult ma arvan, et tal ei ole nagu seda loitsu peal vaata, sest Thori haamrile pani Odin selle loitsu peale, et kes iganes on vääriline seda tõstma. Kõige me tea, kas nagu antud mängu kontekstis on, või ma pole lihtsalt nagu tähele pannud seda. Et ei saa kasutada samad rikked, paned haamri petsupotti peale, siis kui su sõbral petsuheda on. Ja nüüd... Kas see nimi Atreus on ka kuidagi mütoloogiaga seotud? Ma ei ole kindel. Ta nagu kõlab. Noh, kindlasti on ta... On ta... Kui ta ei ole, siis ta on pandud kõlama sellisena. Aga üldiselt ma ei tea. Ta teoreetiliselt peaks siis olema vist nagu segu kahest mütoloogist. Sest Kreeka mütoloogia ja nii-öelda see Skandinaava mütoloogia teoreetiliselt. Ühesõnaga, Atreusest oleks rääkida ka samuti küll ja veel, aga sellestki on, jätame natuke mainimata. See mäng on nüüd kogu aeg kolmandisiku vaates, jah? Jah. Okei.
varasemad kõik osad on ju olnud fikseeritud kaamera nurgaga. Selles mõttes küll, ja nad on nagu kolmanda isiku vaates alati olnud, et sa ei ole üksik isiku vaates, aga välja arvatud God of War 3 lõpus natukene, aga üldiselt jah, et kui varem on olnud fikseeritud kaamera nurgad, siis siin üldjuhul välja arvatud siis nende katsiinide puhul jälgitakse tegevust kraatuse võla tagant. Kas fikseeritud kaamera nurki võiks kusagi nimetada valvekaamera kaamera nurgad? Et on kolmas isik ja siis on valvekaamera. Jah, täpselt valvekaamera. Oi kui ilus. Kas nüüd lähed tapatada ära koos? Me üritame seda teha vist, jah. Kui me nüüd õigesti mäletan. Siin saab asju korjata. Läheme korra. Tõmpame kiirelt. Võiks see pausi peale, siin on hästi palju menüüsid, mida läbi tuhnida, siin on erinevad võimed sellel kirvel, saad enda rüüd täiustada ja uusi rüüelemente osta. On olemas sellised ka, mis nagu kõik kraatuse musklid kinni katavad, aga ma ei saa aru, miks peaks seda tegema. Siin on jõhralt palju puid, mida avada ja seda siis XP-st. Ja armorit ostad poodidest selle Hacksilver vist oli selle nimi. Kaart on hästi ilus, natuke kasutu selles mõttes, et ma ei tea, ta ei tundu niivõrd praktiline, et sa saad siin valida siis kui sa avad neid fast travel punkte, aga pigem ei ole siin sellist kasu, et ma lähen mööda seda teed või midagi siukest. Aga ta on ikka suhteliselt lineaarne mäng siis? Jah ja ei. See on hiljem avaneb, noh, siin on väike veekogu, siin avaneb nii-öelda pisike selline hub area, aga ta on need kohad, mis sa saad seal tavastada, need on nagu veist sellised lineaarsed, et ta on nagu selline segu, see on nagu pisut raske seletada, aga... No põhimõtteliselt siis midagi te Last of Usile sarnast? Pigem ei, Last of Us oli nagu tunduvalt lineaarsem kui God of War. Mis ma proovisin nagu mõelda kohe nagu mingi Zelda ja Doomi vahepealset siis. Nägid. Ja kutsume tagasi. Kas saame kutsuda? Kas või on, veel ei ole selles? Hopp, jep. Hopp! Olemas. Lohe. Kas oleks sa niimoodi kutsud, et sa poeks saab vastu pead sellega siis mäng läbi või? Ei, seda sellest asja ei ole. Lugu kesedub siis sellel, et Kratus ja Atreus lähevad noh, praegu ema põles muidugi, siis kui ta tuhaks muutub lõpuks, siis lähevad ema tuhka maailma kõige kõrgemasse tippu laiali puistama, sest see oli tema viimane soov. Päris nõudlik naine. Ja siis nad nii-öelda õpivad teined isegi toime tulema sellepärast, et Atreus on seni tõenäoliselt ema rohkem kasvatanud. Et Kratos on selline pisut, noh, 10 aastat on olnud pisut selline eemal olev pigem. Mõelnud oma perevalamiste peale. Täpselt nii. Oi, kes see on? Siin on Draugr. Nüüd saame tõne natuke molli enda. Ilus kollane veri. Nagu sügis oleks käes. Esialgu on see... kaklemissüsteem on meil pandud blokki. Kaklemissüsteem pisut selline limiteeritud just selle nagu nende löökide ja asjade puhul. Aga hiljem tuleb neid variante niivõrd palju, et ei oska isegi valida midagi. Siis kui see... Oi, kas siin on veel... Oi, ma ei pandud teid tähelegi. Tal on kild ka. Sellega saab igast asja teha. Kus sa selle kildi välja võtad? Võlu. Ah, okei. See on käe peal seal, vaata, see käib kokku lahti. Aa, jää. Opa! Ja siuke väike pärri. See saab muidugi vahenestele lukustada ka R3-ga, aga see on selline... No, ta ei ole nagu ideaalne lahingusüsteem. Et siin on need noolekesed, mis näituvad, kui vastas on kuskil selja taga, aga siis kui on mingi ilge kamp ja siuke värk, siis läheb päris pornoks kätte ära pisut. Igal juhul tundub see lahingusüsteem parem kui fikseeritud kaamera nurgaga lahingusüsteem. Sest ma mäletan, et minule God of Waris just hakkaski kõige rohkem see vastu käima, et see kaamera nurk oli enam kogu aeg sama. Okei. Eks ta on selline maitse asi. Siin on sellised asi, mis mulle hästi meeldib, on tegelikult God of Wari, eks siis selleme God of Wari saladused.
mida on nagu igal pool. Siin on näiteks selline versioon, et sa pead mingid sellised väiksed jubinad üles leidma ja need ära lõhkuma. See on muidugi mingid kellade helistamine ja ühesõnaga igasugused erinevad süsteeme on. Ja nende avastamine ja nende leidmine on päris äge. Mulle on nagu sellised saladuste süsteem. Päris hea. See on muidugi need kastid peidavad endast selliseid uuendusi nagu varasemalt oli. Noh, siin on see, et otsi kolm... Kuidas iganes sa hääldad seda õuna? Otsi kolm õuna. Tavaliselt eelmistes oli siis need otsi minotauruse sarvi ja muud sellest värki. Ja siis on need väiksemad kastid ka, kus vaatad need elusid ja värke saab. Et siin on pigem saad raha selle eest ja siis elusid ja muid asju troppivad vaenased. Okei. Miks see mängu kogemus sul oli umbes? Noh, ütleme, et ma ei teinud kõike asju. Või seal alla midagi, kas ma saan, kuidas siit alla saan? Selles mõttes, et ma ei teinud kõike asju ja ikka päris korralikult jäi nagu veel pärastiseks. Ma olen selline tunne, et mingi paarkend tundi tuli seda storyt ja siis sinna kõrval läheb veel. Kas ma siit? Paarkümend, eks siis 20 või 40 või? No 20, mitte 40. Aga ma arvan, et kui seal nagu kõike asju teha, isegi nende kogutavate asjade nii-öelda pisikene grindimine on kind of põnev, aga kui kõike asju teha, siis ikka tuleb seal neid 40 ka ehk kokku. Siin on jälle selline saladuse värk. Või noh, sellised, ja näed, jälle leiad midagi, seal on mingi kast ja sinna tahaks minna. Et sellised pisikesi nurgakesi, mida avastada on. Aga maailm ise näeb väga lahe välja. Ta hiljem on veel lahedam. Ma just nagu tahaks seda 4K ja HDR peal proovida, mida siis PlayStation Pro võimaldaks. Sellega mingi nii palju, kui ma lugenud olen, kuna me kasutame siin seda kõige esimest PlayStation 4, et siis mingid sätted ei toimi. Ma mäleta, kuidas pidi see käis, et kas nagu 4K või mis seal täpselt. Kuidas ma nüüd sinna saan? Hüpata ei saa siin mängus. Ei, hüpata ei saa siin, sellest asja ei ole. Ei ole nagu mingit topelt hüppeid, nagu Kratosel tavaliselt oli. Ei ole siin seda luksust, et hüpata. Jaa. Külm on ka, vaata, lumi on maas, et libastuda või midagi. Siin saad ainult rullida ennast. See on nagu päris naljakas, kui seal võetakse mängus niivõrd elementaarne liikumismehaanika nagu hüppamine ära. Okei, noh, me ei räägi siin kohal Kratosel omast nagu topelt hüppamist või siis igasugust kettidega ennast külge kinni tõmbamist ja sellised asja. Aga hüpata ei saa. Visuaalselt ütleks nii palju, et Kratosele sobib see full beard palju paremini kui see kitsehabe, mis tal enne oli. Eks enne nägigi sõike natuke lapselik, sõike tiinekas välja. Sõike douchebag. Nüüd on ikka sõike, noh, austatav vanahärra. Isa. Noh, isa, jah. Eks ta on võitsule vanahärra ka juba. Vana isa. See on juba natuke sõike. Onu on sõike. Onu Kratos. On sõike päris piisav. Onu Kratos, kas kirves on ka terab? Jaa. Siin ei ole midagi. Ei ole. Asi, mis ma tahaks kiita enne, sõitsin paadiga üks parimaid paadisõitmismehaanikaid, mis mängudes nähtud on. Sest sa ei ole selline tüütu ja aeglane. Sa lähed sinna... Oh, siin oli see. Sa lähed ja sõidad selle paadiga kiirelt ära. Ah, okei. Mõtlesin, et miks uks kinni on. Siin on ju need poisid. Molli. Täpselt. Hopp. Ja rohkem ajalt üle teha. Hopp. Kas ma saan? Praegu ei ole see seksioon, sellepärast, et me oleme alguses, aga muidu üldiselt Atreus on kaklemise puhul üpriski aktiivne. Ta laseb nagu vibuga neid, kargab neile turjale, stunnib neid, ehk siis nad jäävad selliseks hetkeks jäävad seisma. Ja on sellised, oi, mis nüüd juhtus? Ja üks tüüp on veel. Ja siis ütleme, et tema võimeid saab karendada ja see on nagu üpriski kasulik tegevus. Sellepärast, et on väga, väga kasulik. Milles see lugu iseenesest räägib? Ma just rääksin sulle, just enne. See, et ta ongi nagu, tere lugu ongi see, et minnakse mäkke või? Minnakse mäkke? Ja see ongi kogu lugu. Ja selles mõttes, et seal muidugi juhtub igasugu asju. Jumalatega, kohalike jumalatega pistetakse natuke
ninad vastamisi ja see, et sa nagu rääkisid, et lähed mäkke, see nagu tundus, et tahet lähte käite mäe otsas ära ja siis nagu lugu alles algab. Ei. Mäele jõudmine on ikka suuke lõppunkt. Et ei ole suuke pühapäevane kerge jalutuskäik, jah? Lihtsalt, et kõik, mis nagu sinna vahepeale jääb, see on selline, kuidas ma ütlen, takistus lihtsalt nende teel. Kuigi see on nagu päris selline massiivne ja see juhtub asju, aga lugu ise enestest on see, et nad lähevad sinna mäe otsa. Mm-hmm. See on nagu selline kõige põhilisem lugu. Mine mäe otsa ja siis tule mäe otsast alla. Jah. Yeah. Okei. Okay. Lihtsalt, et nagu, noh, nagu videomängudele kombeks siis, oi, see tee on blokeeritud, peame leidma nagu parema lahenduse. Mm-hmm. Okei. Okay. Ja niimoodi see käibki. Kas me siit ei saa sisse? Kuidas me siit võitava sisse saaksid? Vaat seda ma ka ei mäleta. Kett on sul seal. Mingi kett oli siin. See on selle uks sama. Aga üks oli veel. Oli jah. Vasakul pool oli ka kett. Oot. Ma lõpetan selle ära, sellepärast, et ma tean, mida ma tean. Ma tahaks seda kasutada veel. Vaata, mis seadid. Ja nad mul ainult seda jubinat. Ikka see üks kett ainult, okei. Okay. Vaatame kõrra ringi. Sealt ei saa kuskile. Siin ei ole midagi. Et ta nagu koosnebki mäng sellisest pisikistest mõistatustest, jah? Jah. Okei. Okay. Eks siis see Kratos on kui Lara Croft ainult meessoost lihastes ja põhjamaades. No selles mõttes meessoost ja põhjamaades. Pigem nagu isegi meessoost, sellepärast et noh, Lara on ka lihastes ja Rise of the Tomb Raider on, ma ei mäleta, kus ta on kuskil Siberis või kuskil seal. Yeah, no see on ka nagu kind of põhjamaa, vaata. No, mitte Skandinaavia. Mitte Skandinaavia, aga nagu selles kontekstis. Yeah, et ühesõnaga vabandab välja küll. Eks siis kui nüüd täiesti ausalesega tegelikult keskmisele inimesele, kes on elus kolm korda lund näinud, aga tal vahet ei ole ju. Mm-hmm. Külm on külm ja lumi on lumi. Jah. Meie siin oleme need, kes nagu laskuvad üksik asjadesse, kas on Eesti lumi või Soome lumi või Siberi lumi. Nii, kus ma siit saan? Mis ma siit saan teha? Asju loodetavasti. Ka siin on saladusi. Ane järjekordne. Collectible, siin on mingid sellised nii-öelda seda mütoloogiat avavad sellised seinamaalingud või maalikapid. Kuidas iganes neid nimetada. Ja Atreus on väga, väga selline oskuslik erinevate keelte peale. Intelligentne noormees. Intelligentne noormees, jah. Ütleme nii, et ema on teda hästi õpetanud, sellepärast, et me kõik teame, et Kratos ei tea sellest osast mitte essugi. Kratos tunneb ainult kehakeelt. Kratos tunneb... Ta on rohkem nagu suuke tegude mees, ütleme nii. Jah, sest ega raamatu lugemine ei liigiti ju tegude alla. Jah. Mis sa käisid raamatut lugemas või? Tegid ka midagi või? Üleval ei ole midagi. Hästi palju on selles mõttes vertikaalsust, et sa pead silmad laes vahepeal hoidma, sest seal võib nii mõndagi olla. Ja see on ka siis see, mille järgi me saame aru, et tegemist ei ole Eestiga, sest Eestis ei saa hoida silm üleval. Jah, täpselt nii. Oho, mis sina oled? No näed, jälle, nagu ma rääksin, silmad laes. Oli asju. Teeme selle uksega lahti. Mul on siuke tunne, et nagu olles seda ühe korra läbi mänginud, et laseks teise korra veel. Aga kusüles, sa nagu käid teed mingid asju, aga ma saan aru, et need mitte midagi ole osake loost. Need ei ole osake loost. Et siis ei ole nagu selle põhi tee. Ma jäin nagu, unustasin ennast veits mängima. Lähme vaatame sinna poole. Kus otsime selle loo ülesse? Kus on? Ma tahaks tegelikult joosta, aga mängi ei luva praegu. Ma ei ole veel seda lahti lukustanud. Seda, kuidas ma ütlen, mul ei ole piisavalt motivatsiooni veel. Näe, nüüd tuli lugu. See ainus nagu miinus selle sujuva vahetuse puhul on see, et vahel ei saa aru, kas on nagu katsiin või on nagu mäng. Ja see on miinus, väh? No selles mõttes, et kui see on nagu hästi
hästi hästi nagu siuke hästi siuke aktiivne sektsioon, kus sa pead nagu klõbistama ja vastastele molli andma ja siis ühel hetkel nagu kaamernurk hästi pisut muutub ja siis saad ühel hetkel aru, et enam ei pea midagi tegema. Et ta ei ole nagu alati väga selge sellega. Aga see ei ole mitte asja, mida on kogu aeg nagu oodatud. Et cutscene'id ja mängu gameplay oleks nagu oma vahel nii ühendatud, et sa ei saa aru, millal nagu mäng lõpeb ja hakkab nende cutscene. No see on nagu sõike suhteline minu arust. Ossin panamoodsat mängurit. Ma ikka tahan, et mul need cinematic jooned jookseksid vahele. Ei mitte nagu cinematic jooned, aga lihtsalt, et ole natuke kuidagigi natukene selgem sellega. Et kui sa nagu hästi pisut võtad eemale sealt samast punktist, kus enne olid, siis see ei ole nagu korralik indikaator. Oleks nagu näinud siukest kohta enne kuskil mõnes mängus? Siin on väike siuke isalik õpetus. Kuidas loomi tappa? Serviti, ikka serviti. Mm-hmm. Tuli siuke nõudlik moment, PlayStation hakkas undama. Ma arvan, et see tulenub sellest, et meil on konsool puhastamata. Kratos jaoks liiga räpane. Mm-hmm. Mis te nüüd teete selle kitsega? Vabandust, ma isegi ei tea, mis loom see on. Mitoloogiline põder. Mitoloogiline põder, jah. Ja see juures mitte soomlane. Mm-hmm. Skandinaavia mitoloogiline põder. Oho. Oi! Ja lugu. Käsi. Mm-hmm. Suur käsi. Suur käsi. See on esimene boss nii-öelda. Mis on troll või? Mingit sorti troll, jah, kes võtab. Suure kivi võtab endale kukla peale. Ja siis hakkab sellega nagu... Kas see ongi Delfi neti kommentaator või? Ha-ha! Trollid isenesest on Taani mitoloogiast. Juba on seda teab, kus on. Hop! Nii. Saame lasta. Hop! Atreus sai nagu talle väiksed nooled sisse lisata. Mina saan teda kirvega loopida praegu. Ega mul eriti arsenalis muid trikke ei ole. Ma saan natuke siia poole tulla. Pane nüüd paar noot talle pitta. Mis sa kui kirves tagasi tõmmes, et üks mingi liha tükki kaasa rabada. Miks küll, jah, see oleks päris hea. No tule, anna oma kiviga. Kuidas sa muidu selle mänguga nagu rahul oled jäänud või mida sa selle mängu plussideks, miinusteks välja toodud? Oi jummal! Ma tean, et ma siin nagu sekan selle keerulise küsimusega kõige lihtsamas mängukohas. No, ütleme nii, et miinuseks ongi see kohatine segadus kakkus. Et ta ei ole nii suju, kui ta võiks olla. Plussid on muidugi see, et ta on hästi ilus. Hääl näitlemine on väga hea. Kratose hääl näitlemine on suurepärane. Aga lugu? Lugu on lihtne, loogiline. Ta ei ole nagu selline mingit poolest uuenduslik. Küll aga ta on toimiv ja piisavaks motivaatoriks, et nagu jätkata. Ma näen, et ei ole kadunud sellised väga vägivaldsed tapmistseenid. Ei, seda kindlasti mitte. Et Kratos võib olla küll vanem ja targem, aga ta on jätkuvalt selline vägivaldne värdjas. Mm-hmm. Selline Kratos, keda me armastame. Jah. Mis see joonistab see pentagrammi või? Jah. Boy, look at me! Look at me, boy! Boy, look at me! Järjekordne isapoja moment. Tule, ma lakun su näo puhtaks. Noh, kas just nüüd niimoodi? See oli võibolla natuke liiga palju. Ja nüüd nad ei saa minna koju või? Miks ei saa? Ma ei tea, mõtlesin, nüüd nad hakkad mäeotus minema. Ei, kõigepealt nad... Ma üldse ei kuule, jah. Sa üldse ei kuule. Tuh tuleb kaasa võtta. Peavad tuha võtma. Näe, seal see kilp ongi. Seal käe peal.
See, mis läheb... See on elusid ja igast manti. Kas ma ütlesin, et korjasin kõik ülesse? Ütleme, et korjasin. Trollstoll. Ja näe, nüüd saab joosta. Lõpuks ometi on leitud see tahe. Motivatsioon. Motivatsioon ja tahe. Liigutada oma vana tagumikku. Põhimõtteliselt läheme koju ära ja siis magame ära. Kutsume päevaks. Sest kõige see nüüd hakkab laskma veel tüüpe? Okei, aitäh. Meil on mingi tähele, mis... ei, peagi. Rusikatega saab ka midagi lüüa, see on ka tuus. Ja nüüd väike tuumilik animatsioon, kuigi siin nagu seda kasufaktorit on vähe. Elusid ei saa sellest. Ei, elusid ei saa sellest, kui nad mustagi troppi vahel. Või siis automaadi kuule. Automaadi kuule, jah. Mootor sae jaoks bensiini. Siin on väike salajane uks, siia peab tagasi tulema sellepärast, et mul ei ole seda vahendit, millega seda avada. Peeglike seina peal. Kes on kõige kraatusel ikkum siin maal? Ja selle taga on tõenäoliselt mingi kaklus. Või midagi säärast. Hopp. Ma jääb küsiga aega rastu. Hopp. Oi, ei sa juba löödid sisse. Jopp, Antonio teid tuli veel. Hopp. Enam teid ei ole. Kas sa saanud siin kuidagi relva täiendada ka või? Jah. Oi, oota. See on vesine või? Sellele tüübile peab rusikaga molli anda. Kirves tema puhul ei mõju. See on ka mingi sellised elementi, et osad... Noh, kuna sul kirves on nii-öelda külm element, siis sellega efektiivselt saab hävitada paremini just selliseid tulemehi ja nii edasi ja nii edasi. Saab küll arendada. Siin oli, vaat, nagu ma siin näitsin, siin oli see skills. Jah. Siin on terve puu. Terve suur puu, mida... Mille eest hoolt kanda ja mida kasvatada. Ja nii me olemegi tagasi enda tagaajas. Return to the house! Naine on juba ära põlenud, jah? Jah. Eks ta veitsu ohutuse mõttes ole natuke riskantne maja kõrvale siuke suur lõke jätta, aga mis sa teed? Siuksed on kord lood. Aga see on God of War. Väga ilus näeb välja. Ja minust ka. Ja nagu ma saan aru, et mäng saab omale, et Sten soovitab märgi või? Jah, kindlasti. Varsti läheb lõbusaks ka. See on õige lause, millega lõpetada mängu videot. Näeme järgmine video. Tšau.